Despues ku na 5 di yüni, segun mi, a bini henter un diskushon i nos a mira e bataya ku ta tin entre e minister aki su kolega. Kaminda ku awor a trese padilanti, señor presidente, ku tin problema dus den partido, tin problema entre nan partidonan di komunikashon, problema di komunikashon. E minister a keda funshoná, señor presidente, for di dia ei te ku kasi un luna despues. Anto, mi ta hopi humorístiko, asina mi tin ku hari, señor presidente, ora mi tende ku e mesun miembronan di e partido ta bisa ku no ta konosé minister independiente. Señor presidente, i ta bèrdat, pasobra e minister aki no a funshoná komo minister independiente. E minister a funshoná komo un minister ku ta wòrdu sostení dor di full e koalishon. Anto mi ta haña ku masha rar. E realidat ta ku lei ta bisa ku kada minister ta funshoná, ya, independiente, sí. No ta asina ei ku tin un minister ku por bisa otro minister kiko mester hasi. Kada minister ta polítikamente responsabel i p'esei mi ta haña masha pekuliar ku e minister aki, siman pasá den ministerraad, nan ta bisa ku nan lo a kita su bevoegdheid, pero segun mi esei no por hurídikamente. Anto mi pregunta ta, ken ta e minister, awor ku e mes ta minister, ta presente, pero ken ta e minister na su lugá? Pasobra ku nan ta bisa ku señora Wever-Croes lo a haña den ministerraad su kartera, esei gewoon no por hurídikamente. Ke men, segun mi e tin un waarnemer i segun mi e waarnemer ei ta e minister, esei mester ta bekend serka nos, si por splika nos esei tambe, pasobra ku juist e minister aki tin un kartera ku, ya, i tin par di otro minister tambe tin kartera ku nan firma tin un importansia sumamente importante. I si bo no kana e prosedura legal bon, so gewoon un desishon di ministerraad, bo no por ontleen rechten na dje i e no ta ni e ministernan mes por ontleen rechten na dje si e no ta ankrá den lei. E ora ta nifiká ku por tin kosnan ilegal tumando lugá den e par di dianan ku e minister aki no ta tei. Pero mi ta kere lo ta bon si minister por splika nos esaki i por ta e por splika tambe na su koleganan ku òf su koleganan, su amigonan di partido ku ta nan mes a laga e keda funshoná gewoon ku blessing di ful e gobièrnu te na e momento aki. Pasobra te na e momento aki e minister aki no ta funshonando komo minister independiente, ta funshonando gewoon komo un volwaardige minister di gabinete. I señor presidente, loke mi tin gana di sa tambe, pasobra ku si e minister a keda funshoná, si e desishonnan tur ku el a tuma, òf si tin desishon, sorry, si e minister aki a keda funshoná dus tur e tempu komo minister legal, si e por duna nos indikashon si tabatin kalke desishonnan ku a wòrdu tumá awor akinan dor di un minister ku no ta bevoegd pa tuma e desishonnan aki.